Ya binaka ni mulu sana turanga na marama na dorubugi na ngone leo ni mulu bina rangone ni mulu bina talanga na dobarno walisi mambimbi bikim no nama kan dewa sini ngona bruta kita ngone baki keli no ngono baka madawa ka titi no dabi talam lo apa mambimbi na bi madawa kini saran do ngodi kina na itagi tagi so na bi tambana mamatin tu ka batalanga kina na bi tamban tali so rabi bu kina mulu raramba ka mambimbi no muningra bina leo ni bonwa ya en non da program ni bakeli na madongo ka non da bulang tiko ninga tubuki Wingarabiti ko na tamban ni Fiji Arts Council. Ka rudadaba ta kira tamban ni nonda ministry na marama na nonda mulos nonda matintu. May bulang iti ko na nonda ngonay bakilin na sinikua. Kana pambimbita iti ko akin na nabugun nonda babaruti na marama na bungan ni nonda songo bata. Na magiti ko ni katinig baki ni katinig ko nung singin ni bulutsune. E na mbaingo ka. E na bukun ni nonda expo na babaruti ka. Sina Women's Expo. Kana babaruti ko na Vodafone Arena. Ano da korto ngali wisuba. Ya bina kausan na sintoro pambala bunanguna. Kausan sureti ninga mina pambulo manda weekenda. Kasara sema sarati nga na bugun ditamba na kabing garabiki na pabimbi no naglabi na marama. Na bugun itata kanili nga iso na bikar buto niyo kina marama. Na sini ko mula bina ka marama tau? Mula bina ka ratu tau ni mula bina ka na turanga kina marama daw ni tata kanili nga ibitira ramba. Kau ba bina wale buni rautale kini sulibiki tunda na ngauna. Na singali buni kua. Merani kito mai wakaita vitaliti wana buku ni wawarau wawaru lebu batake na tambana ni marama viti na nonra sa wakandita kiti mai na nonra mai wakaitavi na ndau ni dada ni linga i viti raramba wili kino rutuma na katini ka wa kine katini ka ono ni vulo chune tomanda timandanga pio na wabini benakatiko na uni tambana vingarabi kina na Fiji Arts Council endo na tambana ka warurungiti enda tambana ni tobo ya umbula wa maringiti nondo vanua Department of Heritage and Arts warungia na ministry ni Vuli ko enduti kana kena tambana tulu taliti kana tambana ratu warungkina ya na Fiji Arts Council ngaraba wa tamba kindua na kena wa umbula taki na veikila ka waka itokei wili kina werna we umata tale so era sa tiko viti na buku ni wa umbula taki ni meke na serva vanua na daga ni linga na ndroini ai vidalanga na kana kalilebu ya kona tambana u vingarabi wa tamba kindua kina na nondra wa mbula taki na kila ka baka itokei na vi kambaleta na daga ni linga ni nondra vanua Totoka bina wale usara ninga tubuki mai na Fiji Arts Council na nonda bulang tiko na siriko na budi program ni bakikili na sili wenendai ya tubuki una numu manda muni setibu manda sindarbital no manda na bugun tamban no bingarabikin aba bimbi ber na marama amena nungu kila na bingarabikin na bimaloi patadaka na bitan ambak sauti ukla di sauti bana biti na bugun ngarabi na marama bibati ting manda weekend na bugun ni tamban ni bingarabikin na bimbi na non ngarabi na marama na bugun tata diling na sa walebu pio na vida na tambana lilebu na ministry ni matentu kito sema bata tikina non rada watar sena non raba mbula taki na veikila ka ba itu ke wada danilinga dua na tambana ni marama kena karua na tambana lebu ni ngarabi business na vivon watani Ministry of Industry Trade and Tourism ngonga na bukuni vika ke kitu ba vivu na udite kena ver na dada danilinga ibitira ramba sangalanga nir na marama vera talanga na turanga vera kedera tiko vera na talendi ni dada ni linga ko kitu sema batiki na kina ministry rongo ena non raba mbula taki ni vikambalata na dada ni linga merede tiko na kina sema tiko na Fiji Arts Council ena ministry ni marama na kina varu taki tiko na vei ngarabi ni craft shows ertu na vei yasana ko sabaka dhurioti mana ambaki sauti sema tiko mai kina sati butal tiko na ambaki ngo lakotali rutuma kasama idhawa tongo endo na itabile bertong garaba na ministry ni marama ena non rasa to bole merandingi taki na le lima na rau na daw ni daga ni linga ver na marama mata taka ti na songo libu ko sa ti ngoi matanda ya bagi tabi ti na Fiji Arts Council roni tabi bimbi wa tabi kina Arts Council ndua merandingi taki ver na marama ko rangwal mai kasaba ka tau ti na nito ndingi na vikarang garaba non di daga ni linga na kena mangosan ndua ya kitu sangaraba tiki na matai ni tabi mbimbia me semani wadaba na dada ni linga rangaraba na Fiji Arts Council rating na tambana nga kwe wosi bindondo na dada ni linga
ka kena karuanga ni ustu lebu kito vending tai tiko mekina sai kwa na nondra ndingi taki na marama ena nondra sa tobole me ndolavi veira na katumba mera sa wakala isin taikin kan dona ngau na ndarumai vital no tiki na pio na nondra sa tibu mera sa wakala isin taki na ndau dada nilinga ya ndona katumba ko kito dada bi wale katiki ngo kena ministry ni marama ka kito sana numatiki na mesa tobole me waseya ni wararamba vira na mbimbi ni sa wakala isin taki ndua ndau dada nilinga tutoka na wale besar ninga tubuki yan wasi ningo ngo kabi kem nin sarawati ko nonda ngau na ni wakeli ambota da kalungata walebu ka ambota ni ndondo menda nguru nonda marama na budi talindi so ka uranu ma mena besuri talanga nonda ngo ni wakeli ki bagai so mera marama ti bira talindi na kilka sen na buku bugabiti ko anda kleitani kina satu na katum basile to weekend na ministry ni matintu ka talanga kina na buni dani bagaburi la beira ka talanga kina enon ramai sema taltinga kalau di basi talanga kina talindi ko ibu tai tibir namara nonda wonu na ngongo ya ni birang dapat ko ni matin waso sindor bitalano be banti tek manda weekend na buni itabi obingra bikina tiko sonan rendre titalanga sono no bagla kina na rendre kita no ni bingra bir namaram dendo na ngau na dibna mo wasya manda ngongo mera di mata tibir namaram go na ministry kan garabir batam do baka mimbi antam bandi bingra bikina menara nasi kita kina esora talindi mbelitir namaram na wale bu pio ndona ndrendre undo reida na tambani vingarango ni kitu ngandreva tiga ni me dhaka na dhaka ni linga se me dhaka ndo na kena baka tangin di binaka ndundua kena karua na nonda satibu merba kanga taka na veka bobo weso retua boli tikanda se mera semati bata na veka bobo ngo kena veka etunga weekend me toto bata mbega na imbe sala idula bata kia kena isulu me mbuli kena ndona kato so tale mbeka na kale kome na stoa na nonra uku kuna marama me dhaka kina sona jewelries sona ka kito ndorida ni sona ngona ni bosota na ndauda ni linga ona kaike to sona ngona dhaka tunga ni merawa ya ndona ustu lewe koto au ndau tukuna tiko bambimbi vera na dhaka ni linga kanialo vinaka varita kandina na kanda roka ni dhaka ndona dhaka ni linga na vikanda dhaka ndagunga ngona vailanga ngata kirna kina marama go ndona ka varita kikanda kemen vinaka tiko se dhatiko na elomu ena varita kina nomu dhaka ni linga dhaka balta ni tulna kambimbingo roto dhaka bata kina nomu ni vakasama na linga o tarana na vika o dhaka kina yalo o dhaka tiki na nomu dhaka ni linga ando na kambimbi ondo dono mendo waseti ko virna marama mera toboleti ko me vinaka tinga wauti na vika dhaka ken karua na nonda sama itibu mera sabakanga taka na vika bobo eso resatibu mera mbiliraka na vika nonda ko ikelaitani kino kenda na itukei kana sakambak riri vinakango menda me dhaka menda na numatiko na nomusala inda lava sarang na mata ni katumba na musala ibaka dor kin musala ko tamiki na vika bobo eso sa tibu mo sa ko talaivi na vika ndinango ikelaitani kino viti go endona kai bare te viti talanga na nona yaumbula na nona yau wa marangeti na vika ambalata nonda dada nilinga na wale besar ninga tubuki bala Fiji Arts Council en silibu ni kuwa do man da dengul lek ni bergi to mental tiko do program ni bakeli ya bina kisah nama itu mental lom da wasingun en ngau ni bakeli en nonda madha sen madhongok Pambibi nonda bulang tiko ninga tubuki mana tambana ni Fiji Arts Council en nonda matintu karo tata bata tiko kena songos en ministry yang grabir nonda marama en na sigri kwa udah kan ninga de bina ngamunin pa mata takasal man nonda do babara udah bundum do song lebu ada nama itu kena kan Women's Expo kemudian kena itu tiada orang nulis di dalam anda bata bongko karena kena pemata itu tiberan lini bunu anda bikan don merana nama kena anda begini babara medo meni kwa de mina min do mandan kena pamata la verna marama baroti mai verna boy tabi pambimbi en boy tambana dindu grabi to kunti kon nom do tambana de ben grabi na Fiji Arts Council na sa wale bu pio na komanda na babi ne vinagati na tambana ni marama na nonrutu
sama sureti kitu me kitu na dada wata tiko ena ve kambaleta na nonra waru taki na nonda marama mera mai tiko na songo bimbingo tumanda kitu sureti ane me kitu tiko me kitu le wakatule watak na nonda dada nilinga ena ndini vanua kitu kadibikina na biasa viti wili talanga kino rutuma tu ba vina kataka ni sarau ni randingi takirau mana le lima nandrawa ya membalata ni ebakanga ni ratu tiko na non ratu wili na marama na nduan na esana ebakai tabi sa tiko na vida na marama ratu sandingi taka tiko ratu dada katoka na enanduan na namba ya me na kenre wili me ramata taka mai enduan esana sa baka durito doko ya karsa mai wili bata ke tiko na le lima nandraw ko kai talitinga ki na le lima nandraw ya pio ersa lewena talitinga mai sona marama karsa andingi takitalanga mera mai taurana non releseni ana songo libungo rto bebe mama takatiko na rto le 5.2 to doko 5.2 ya ena bebe adobotoka na le 7.2 rangwale tik mingo mera sana mi taurake na non releseni akena voya ko kitu remain na dandra ena ve songo nga kitu ndongraba oga yambaki na Fiji Arts Council korsa mai ndo bata kitingo ena kena sana mai suli na laisini tuna ka kitu reida ni na toso tiko nga ni bakatangin dengan ni dada nilinga kitu reida kina ni dinai kitu ndo usanga ni dada bata kirito na ministry ni marama balata ni ndo bata tinga na itabi kitu ngraba ver na marama yana ngona kitu sama ndo bata kinango au sangai reida ni na bakatangin dengan ni dada nilinga sangai toso takisar me bakana ka kitu reida tokanan ronondolitin ka ba ka mai bata to batani kena ka kitu reida na ronondolitin ka 5 dina ni sangan me ba dirna baki sauti ikitu sarida tokina na bisau mai na tini ka ba ronondolitin ka 5 sa toso takitalen do tal na kene batangin dengan yana ngona go kitu ngare tal na baki ronondolitin ka bitu sa kitu reida sar na batangin dengan de kena lebu ni be ka bibinaka tu sa reida rawa merandra mai balai sini taki na be marama era ngwale mai na biasa na bambimbi vira saranga era lako tiu mai na nonda be korkor karti umai kina na nondra lewena tiu mai na lalongo belata ni sangalangan balai sini taki orlangan na tiu isuba serel tingai lambasa serna vi loman tauni kitu babi ne binaka kini sa rautan ngani taurira era lako saranga mai na nonda be korkor merekilati kina na mbimbi inona sa balai sini taki ndua ndau dadan linga semani dadan linga tabanga ndau tali-tali, ndau sibi-sibi, rakamasi, se ndau tuli-tuli, na bikato doko ya, esa reda tigo na maten tu nindondonu. Mersa bala isin takim baleta ni rakau mena lama ni makete, mersa maimbiu na ndona banua kara makete taki. Sa ndondonu mena kilate. Goa na vika etu kuniviti, na vika enonda, ena dada nilinga. Totok, na walim sar ninga, atubuki en singli unikua. Ya, umbutan ni na bukan nangu na weekendar nangu le dabati ko natiki na bira turanga kamu tentu talanga bira talendi tu talanga bira na kilka sen na bukila ka bakabite ndo kiliteni ko tama tane sibi ya ana no mundo na women's expo mo tiki ko mundo na marama banda bira turang tu talanga tiki na ran bora taki na mundo tambano kimdo na buni tiki na bakongo ena Fiji Arts Council lewena tiki na songo turanga marama na be mata-mata todonga ibiti todoko kito ngraba yana kena mai bakaduri na Women's Expo, National Women's Expo, era tambak indoki na marama. Andra to bole merba ambula taki, era bakandi taki tiwa na bugni tabi indundi eso arandu ingraba. Klaner to sama iba madal takau titiki na roto na tambani maram. Ya kitu mai sema bata ena vika embaleta na non rakau mai na non randu idada nilinga. Kau kilatiki na ni dina ni tigor na turanga randau sibi-sibi. Ya senga ni raba kuai kina ndareda ni na vika dakango na dadanilinga enduanga na kai umani bata todo kina mendarai de tinga kina na mangosa ni vika endondon me daka kokilani sa raiti kina matentu ni endondonu me vaka nia na dadanilinga na vei market lelebu ko rati kongona nonda banua mereka ku nirle ko tel me na dadanilinga mai na via sai burburatan teleso kamera rawalanga me dengubo mer dengubirna ko iranga ko sa tungo ibiti mereda bana batangin dengan dia kaya ko kitu sa durmalio tikina na Fiji Arts Council me kitu be bandi ta kiti ko birando dadan linga seo turanga seo maram
se o uma tamatadava. Me kilaitinga kina me dhaka nga na vika me mangosa, matangoa na vika na tukuni kenda, ingona dhadani linga, e dhaka nga iviti. E na nonra sama itivu mersava laisin taki, ni sa tiko vike muni indona laiseni, ni dhadani linga ken balmbali, sana raundui ken sana vindui taitai kina na vika e dhaka mai sanandua, kina vika e dhaka nga iviti. Kaya anda tu kaman anda tu laga vi tapus vi jacks. Na rei de sona vanua er laga mai na vida dan linga lako mai na via sai wasa pasifika. Kaman da vi retuna na tu matan tu lolo. Artundo sibi talanga. Na tu talanga na tu ya na vi jacks pat ki tapus. Arawalanga ni nangai mai roma indui kina ke baka e sa toka na ibaga kilo ya. Fijian crafted me toka na linga endua kadaka ni linga ngai viti. Ako nakarundindukin. Kwana kanda tutukunetikin na vinakadake. Irsaba kalay sintakin merasa may dingubi na nonra takadaka na vi market lebungo me kotonga na kena indui. Kena karua nakatalangan me bambimbita kake. Na vi kaesa tigibu kadibakatiko na nonda tu tambana ni wanga buka. Fiji Airways na lak may viti. Watalanga kinir na meli kor lak may viti rakautir man sarbanua. Ngona yoti ni yalo rasaraba. Ornando dadani linga merretinga kina nirando tugniti kina. Look at the Fijian crafted. Say look at the brown logo. Ana kando tugniti me vir. Notea mersa merre sartinga nan dindui ibekare dakanga iviti ina vika daka mena vivo no tan taleso. Na wale besar. Ninga tubuki mai na taman Fiji Arts Council rondo bulang tiko na wale besar butan ni ndamaru tatiko na vika talo tatiko. Kamutan nabi bawang kita lang wala bikim ni na maramati na ni singin bulan nanti o di sunggo tu bikim ni na talendi den dua gondo nang unsala radi bawang bikim ni karanyo ni na laki lomo solikina sulia na beka oni roka kina oni kilaka kina ena burikan torida na beka mul dikim ni na marama en non de benua ndo manon da bengon lek na mga ni katulong swasi non da bital no non da namlek. May tubental nandang una baka madaw na budi baki kelian na single wende inday. Ninga debi na kami matatang man dabikan dan ni ndaw tiko lang una sulikin na laysi ni wir na marama. Mo to kung tinan bimbi ay budi non roka baki labo. Ka tikitalaga non rumbulan ni roka na bi kaira lingan atak. Sombe kaira bang tradisyon na bi ngunisal ni roka kin. Adaban bi kain dundon mitigo wir na marama. Nimber sudi bir na laysi. Dumadan mo pamadal na politina. Na wale buni mberangan uterana na tikinan bimbingo ripio na ngandreba me na bandi takatiko na singlevu ni kua. Ruetiko na tambana lilevu na iwasi lilevu ni vikaro to vindi taitai kikina na kena suliendo na laisini. Waendo na ndawdada nilinga. Matai pio na nonda baka yang takatiko na veidada nilinga kakilaita ni ngakin nonda benua. Kena balbale enda baka yang takana vika nga etunga vikanda. May daka kamandan dona sibi. Baka nga taksiranga kina na kau nga iviti. Na vikato do kaya dakin don dadanilinga. Daka nga iviti. Dona naro na pasyente saranga. Kua nga nakaya daka iviti. Kena karua. Oira sama ividur makita ka na vika boli may na stoa. Kena kanda sama isemata bata. Kena vika nga itu vikanda. Yan dona karuni wasi-wasi ya. Wilikino nandau kes-kesa. Wilikino nandau ka jewelries may vir na marama, raturangan na marama, wilike na randaun rini, asa ko ito do kaya na kene wasi-wasi ruel liwya. Dua na vi kasar nga baka ito okay, doon ang raw na pasyende, kaya nakarua sa may vidur maki, na vi ka erko to na store sa may semata batali kina so naka ertua wali-wali tikan. Sanggay koto na vi kalilibu, kitondo ba kalilewkin. Tumandaw na kami na tukuniki pio na Fiji Arts Council, ni rodada bata kina Ministry ni Industry, Trade and Tourism. Gondo ni songo-songo kasaba kandita katira maten tu me nona itabingo. Ni kito sabi bandita kina loma ni Compliance Committee ke baka sen bi bandita kina Fiji Arts Council na sinrani sulin dan lesin. Ken bambale kito mbo kalungatan ni kito nding taki. Doon na tambana maten tu laylay sara, laylay na kya na balis lisi bing rabi kina. Kau kaito kina nindua na tambana bimbi ena nondan maten tu viti ena itabi engrab. En bambale na kena ba bulan-bulan tagitinga na vika embale tikenda ena nonda itobo ke nonda ibagrau
ena vika tau doko membaleta na dadani linga sere se davatali enda kila itanikina na ituki ena dadani linga ko kaitikina ni nona itavi tiko na Fiji Arts Council me veito koni na compliance committee ko ngarava mesulia na leseni karto ngarava na tambana ni Ministry of Industry, Trade and Tourism ena solindo na leseni ka sign taka na minister ko vengrava kina ena soli na leseni ya mena tobole mena pandi tagiti ko na vika mbimbi ko kaitikina ndua na nravaka nga taka na vi yaya nga kartua politik anda kena karua mera reida tikina na mangosa baka uti ni nilinga ni dakan dona nilinga kama da menda taurun dona kato kena tali dona kato mesangai reidi na kena tali reidi na vika semati batakina lako batakina kena baka nga takina kato me veirau rau batakina kena itui veirau rau batana kena dere kena ena sona ka ki tundu vale leo sarkina bolim ni reidi dona imbe vada bana kena tali na rei vinaka ni mata ni imbe na non rovi se mati sena masi so arandau kesa ena vika babalanga na isulu sang sutin danga bovinaka do lebuna ka ya kitundu wareida me tau doko ena sinrani kituna reida utinga bango ndona ngoni songo sa kituna vivala isintaki ena tobule me randau tiko so mandanga na turanga na marama dada ni linga rona mbaki so tulusar na mbaki ni releo tik ni song matani ka mera tik manda mena barungi tik na Fiji Arts Council merandau leiba kai tabi ena ve tambana kito ve ngarabi kina na ve saibiti na barita ki dada ni linga do daka tik na ve mbaki tuna kena volleyball bola merlako ni kin merle vale na reform merle ni matai mendanga ni kalawa ya mera tika ni loma mera sanga leiba kai tabi ena ve tambana kito ndo ve ngarabi kina meraidi tikina waka wasamana non radada ni linga me kito bandi taki ni samangosa bakauti non radada ni linga kasarawa meralei wakalai sintaki tutok mbut ni tutok sar le mandala ya na bun ni sulti nom ni laisi marama kina bikai virgutori ka ngandre bitum manda me bikim ni marama ni berri soli mbut ni tarato dono non bala be ndu kina rusi tul sar mandana mbaki non ro rungiti ko dalo mani bubale ni mbera ni sulti no laisi baka ni ba mandal tikin na sirikwa ya yo titingan ni nanduru vital no na budul tanga tingan analisi ni ngongo medo me ngongo wada da manda masabi da todo le bunisi sa sulti bir na marama ko butati ko non da viti ngongo me baka no do bisi ko tiko mutan do bisi sa tiko na biasa viti ke sar medo me ngongo ni kwa ngongo pio sa kitu toro to sa ronan rau katini na laiseni sa solioti ken bambala sa ko buta bagara ramba na ito ke rekeda na vi mata tau doko so era tiko ena loma ni bai ni dadani linga ko buti rekeda na turanga namrama era ndau ni dadani linga mai na beki kana tambana rua ko satu na tana kena binda ilebu rua ya ena vika waka itu ke ena vika wawalang sa rawi durmakin ruan rau katini kanda sana nama kita togan ena songguli baru datal tinggo solitali kina 5.5 karua talalisin membalen saran da tuna rede tikina sa toso daki sarti kono batangin ngende ibika erasa kilati kina na turanga kina marama ndauni dadani linga ibiti raramba rutuma tumbo leono toka me rutuma ena non rutuma isulingo non rutula isini vandin den tagiti kina na ni sa sulinga ndona leseni sa ando laba talendo na mateni katumba rele baita binangona ni tourism expo rele baita vital na sota na banua kadibi kina na bikae engaraba na mateni tu viti baka itabi taki mandanga ka kauna non dadani linga merle barita kibir na mbosi liwe so kame ngarabo biti yana bika sala imbiukina ndadani lime market taki kana vina kati mena daki tutok ngor bikimni na isa bikimni na warongo en nda program go kasi do sarab program go ndur kan nda kalunga tan ndarati na ibang madala ko bibi bibi ni gatubuki man na Fiji Arts Council sibat kita tikin non da babarau ena bun songli bun ni Women's Expo da badur tik man katini ka bagi katini ko sini ulu chune ronon dolu tiri bitu ndo man tadang laka ni ber gitu mental tiko nonton bakili para sini ya bila kasana mai teman mental tiko nonton ngaunan ni bakili hen nonton ngono pamadaw hen ngono go biba ko kina tiko ninga tubuki men na Fiji Arts Council
Karava tambagi do na bunda tani linga bir non marama karava rungiti kana tambara pa matintu ya. Dida ni wasosingo kara alelele sar ben grabi kida iya erang grabati kon don na lawa ledi buno lebu non da no viti. Ni ko no mendor lesu tali mandan na kena do soliti na leseni. Me baka watar to manda se tava sotina be kaiden dormiti governo marama ka ni saba matalo tikina. Anda tiga telenga na be mata tamatan duindu ya da barunge no duanga no bubale. Tigo to ne kanda mai rambi ki kioa, tigo to ne kanda mai rotuma baka ni barita tiko. Ia na kendo soli na be kambali tira na bunon ra vakalota gi mantintu. Debe na mi do telemon ni pamata la bolitina. Na wale bu bidalana kamu na lesu batale pio na singile nikua na dagdagan linga ko resa to bole mera ko daki mera bala isintaki indua mera bandi takatiko na marama na kasar ngai dak ngai linganda. Seo tulia, seo talia, seo mbulia na kurva viti, seo sivita, seo tapatal. Mo daka ngai na lingamu. Kako nio medaka na misin metoto batanda tukuna ramai unotani mass production. Ken bambale na toto batanga Kongo batikir tal na bidanan rautingo. Eni sa daka tinga na linga, ken bambale sa daka besar tinga na no mutalendinga batikiko. Meka kota ni rata na misin. Sin rawili toki no randau dula. Kamanda ni daka endo na kaira tubana rovero rauti kona roka embiu bata ni sulu nakatudoka ya kitundore de na idaba ni daka endo daka me kako ni ndare de bango daka tundo ni sulu dulendo ni sulu bulbula tianga me tomalendo ni sulu endo na wanda munda mbeka mendana kaya me rototo bata na wa bata na kena sulu dobunga nga una ko tunetiki na ni siang so tini bakaran daw ngaraw nan daw dadani linga merasa kautungani resa reda tinga na bata kila nga ni labo resa nga tinirina numoira na ve kambimbi ko rakauti ko kwa mata takira ena biasa nango bakana kawasa tukuna endo na kai tukuni ko ena no moda ka endo na daka ena bano lakin ka kauta bul na kemuni tutuk isambiumbi endo na iviti endo na dadani linga melako ken balbale sa kauta tiko na kemi tukutuk ranio tiko ngai ke ngana ngau ndu tuko na wasa apio ranio tiko ngai ken ndo dadani linga lako sa Australia chamani visu tina bano e kauki no dadani linga ke kauta bul na kemi tukutuk amene ustu le bundundua ka kauta tiko na tukutuku ni banua o viti ngona bi kai daka me viti kauta na ken tukutuk se daka bakadaba anda kai mbanda ndo na dadani linga katukuna na iaumbula ni ndo na banua irinindaku se na irimbeka mai na tewa na kai tigo ya na vika abambimbita gir sabala isin tag sartinga rasarangang me kakua ni rabaka mera reida tunga baka rorawa na dadani linga radaka batangon ndo na kai baka mbimbita kina nonda itobo kenonda ibara ndondi na nakavina kan yu kai tiko ir sabala isin tag mera kin reida rando dadani linga na mbimbi ni ve talinde so enduitiko beira. Ya bina kena bunga ni kena to maniti nonda vital no en singni ko nda wala besar ni mai bonga ti nonda mon na marama ni gutu kena bunga ni kena mata ti tu bikim ni leni no pambi bikim ni marama tina ani ndar ti ngai na bunga tikina ti talbeng na bikan de klita dikina nonda du biasana bata ki irto mai mbua to mai maduata todo ti kena ido bindo solim bolitir na kali en tambana kito vingaravi kina na viambaki dau tiko na sabadir me maduata sauti na vulomachi sauti kona kena kali bundundu na ngabadori tiko ndola ko kina wabarau ni andi sentoa ena nonda banua na National Craft Exhibition do tiko menasa sawara dau tiko na kena ido vilebu na viambaki the craftsperson of the year na kai soliti kona viambaki merreidi ka kile saranga me kene mendua mendaunding taki mena vida dan linga raramba todo que so ka second ba ko ikina pio me kana kani tu kuna toka orto me mbua maduata en kila ka ba itu ki en on retu na kuta o bosto kina ba mbimbi ko na ka tale tu kina ni ku pio na kena ba mbimbi taki ba mbula taki ti kana be kila ka ba itu ki bongo menda kila ningo na yau ni banua nindo na banua kame kakua kin nindo na ngau na menda na ngai reida yani salai semati bata kina ndo tental na ka senga nindo ndo na semati bata o bosto ba mbimbi berto mai maduata na vulomachi yusa reida to kina na kuta ni salai kulati sa kulati na kuta
andau senga ni kulati. Ando na kambimbi mendul merna ke menda kilati ki nando dadani linga seo turanga seo marama nio san ke baka me kuta tiko o tune tiko kuta tinga me ken te tibu ada patalang na ken eda oda kandu talanga ngo na kaundo bosti ken bambimbi ken rasati bu rando tali imbe me rasati bu se mata bata e tolu na imbe kandu indu ina non retu ndui tabi enando na tibu tibu baka banua kotona dodo tiko na bakambati ka tiko na ndelana ai tulu na ka ratu ndui ratu ngaraba na tulu na imbengo ya na ngona ngo pio kandra mu sarete tiki na ni rasa tiki bu semata sona marama ersa talia bati mendua ngana imbe kasanda sanda baganda bi ribu mbito kin mai na kaongo kina bi kawatali sa lako tiki mai matanda ngai na badaba na kene rirai ndonu menda na bandi tiki tiki na marama ko kaitiki na kenda na marama na irongo ni vanua kenda na marama enda ngustu ni bosa ni vanua ver na luvenda ver era la komai ena ve tabi kine tobo so ndonu menda vai tabi tiki kenda kin ye kebaka ena rawtalanga nda sana basuka talti ngakin na marama tabi katale so meresa iburu talanga ni ken saya ali talti ngayan nandai tobo kin nandai warau kambimbi menda na barede tiki na ikango ena buku ni data ni linga. Udah balik besar, yang penting ni doka saltingan auto ni bananan, wena buni doka samun ni bostikina, ketika taltingan ni nomundu na redeti wena bekai nundun misoli, mena biru roka kena bekai rabador mena marama bakani oke datiko. Sana kena itu kuliti kena lakola kena biru nada mena doki nendu na data ni linga. Sana muri reti kena kena itu tu kena bekai una rada butu mekina, na bekai rabador kata babina balik besar ni waktu kana kena rera yang nubuni bekai itu. Ya, na bonu di tinggal ngongo kan ni nasing niya baka kina abang bimbi na nomundu tatanda men de tinga ne barau kena be kangan de bina nomundu ibon kena be kanta kelita ni kina kau mai kena market me bolitaki ena de tinga kana tu kita tinga odio kena be kan mai bolitak no mando de ngula kan buni nonda ya wasini ngongo kan budi bakelian na en madangok kena magana kena mai boda berti kan dono lek na men. Ya bidaka sana mai boda bari nonda wasini ngona borutaki nonda ngona bomadao si kona ngona ni bakikeli en nonda ngongo bakau kena tiko nonda bulang tiko ninga tubuki mai na tambana kangarabati kona tata nilinga sada Fiji Arts Council wiru nonda marama karu dada bata tiko ken ministeri nonda marama kabarungen nonda matin tulew ninga boten ni debina kami daru nabi talotak kan sutal nabi tambana kami ngarabi kina Fiji Arts Council mai na taunda ku nonda babaroti kona sunggulew dalam mereka na bekau ningan reba munin na mata takat wir na marama kiran do warro wambi mi ber sarabati ko program ni bakilian madong na walebu pio ni ber mandangani turen na vida na kaya lebu kitu ngarabti na ngunungo au babi ni binaki na berando dadan linga bitira ramba ka unang leba liustale kin dolangan na ngunungo pio mi una bandita kitingin na bi bandita kitingin na berando dadan linga niraleti ni kalima na marama era sandingi taiti o meralai daga bata se meralai toka nandona benua kasenga nira lako bata ki ra korandingi taki mena biasana sa tikor tuna leli manan rauma virtuna Ministry of Women tiko etini kalima ngona marama era sana mata taka na Fiji Arts Council karsar wala isin tu mera salai tobole meralai warai taka na nduindu ni daga nilinga kar kenan daukina ngo esona kena beta idaki ngo me ndoni meralai mbiu karsa tu babini binati na ministry ni marama isa solendo na tikino ya mertole ndambing kina ngona letini kalima ngo meran raida werna ngole mengo mera raida na batangin dengan ni dada nilinga kito buna utakara ramba tiko meran raida ba mera bakala isinkin ando na kambimbi kayuti talangani kame una tukune tiko na non raba barau tiko na marama na laku meni songo ken karuanga pio tiko ebida na songo lelebu kito ba itabita kito kinango wata kirto na Ministry ni Industry and Trade and Tourism na World Expo ni tinik ni Ronondol tinikabitu kana bakaidori tiko mai Astana Kazakhstan sawa na tibutal tika na kena songolebu ana bula maingo ikatini singa ni chune kada na tini singa ni bulo kusita to ba binaki na ni kawita katika na matentu na kena kau na nonda dada ni linga so ka kileta ni kinonda bono ibiti melai
ukutaka na booth ni viti na vanua levungo sa tonga ngwen dumbanga na ngauna leka mena lengravi na itabi mbimbio ya kena keruanga na kena sat ndingi takioti na mata meke mena lei I mata takatalitinga na mata nito viti na ngauna ni kena daka na National Day na World Expo ya baru takita na Arts Council ya itu va vinakina dina nga ko tuneti kina pion dina ni tambana lelai sangambaka ni vinaka bauti tu na vanu toka kina ko kila ni sandundoni mena reida tiona matentu na mbimbi ni tabi ko ngaraba tiona Fiji Arts Council sanga ni tabi rawa na non baru takina ve tamban ni meke merandau ko tana non da vanua baru takir non da ni linga mera mata taka na non da vanua na ve ka songo ko endandundoni menda na kileki na lei mata takina ndua tental na sei burubura me vandi taikina ngona kango tiki non dei tovo non dei varau na ito keise na vano viti pakandi taitikina na vika kote viti semba soran dutun sa yaliani sona ka entandun mendakila indina ya nona itabi na tambanango bebe baka mbula takitali biba mbula takin daka nilinga ko senganinge kila itu na kena kilaka dada batal kirtun tambada itu ke rotundo lako mertu lei waso komunitu tuku bima biki to ndo talanga na kena itu tuku saya ali to kana kilakango sa nona itabi na Fiji Arts Council melako meli mbula tak bala tende sa tiko rawir na kena ndawir sa bala isin tegioti tungo orang tahu sibi tahu tak masih tak pengen teran itu kuna merah ni rangwali kya bambula tai tal tapi dah ni linga ya merah ni nambula tinga kusabambo ta pio mena tini tinga na nunggu wasana kam ni kuah dona kambimbi menda na kileki anda tinga batikan da kilati kona non dai tabi na non vanua da kilati kona vika ndonu menda marngeta andina ni sa tosomai na vika buta leso menda tokan di toka na vika ngai ndonu membaletikan Mata nangauna enda nangai tibu menda ya bala tikanda kina semda tibu menda sakala wa ni menda reda na vika boy so menda mai sebata bata kina vika tiko membale tikanda ngo saranga nangauna sarang inda na tabu ya buting na ndena panu sen ndena ka nasa wali pio na wali usar ya angkore na nonda ngauna ni wakeli na madha ngok na wali usar be ninga tuki na buni tambana bi ngarabi kin na Fiji Arts Council karada da bata kin na tambana ngarabi nonda marama baru na kina ministry botanga kina nonda matin tulip Gole tete weekend na bulon dangon ni wakeli na madha ngok na mga nakiri kuri na madha ngok mai iba di binak